Hello my dear friend, nwng tini siwi no tongo, chini thani o kwbang rang tongkha hwnkhe no borokni kwbang ador mao hwnwi, khe nwng je nangmani manwi product rok bo nwng paiwi mano hwnwi. Khe boni bagwi no tini hayo kwbangma borok no gwnang chawani muchungjak tongo. Khe gwnang chawani muchungmani bisingo no kwbang rang ajikhe gwnang chanai hwnwi no rang ajiwi no tongo. Phiya gwnang se chawi manya wngwi tongkha. Sudu time, energy simi se thangwi tongsio, paiwi tongsio, gwnang se chawi manya wngwi tongkha. Khe tani bagwi omo hai wng? Bono chwng tini siwani bo nanglai tongkha, haini bagwino o video ni through silainai khe o video no full naiwi tongdi. Gana ani bumung khe no Philip Jamatia, ang khe motivation speaker tei business consultant. Tabuk gwnang chwng swbano hwnwi ba, je borok tini haibo Mercedes, BMW, Audi gari hairok paiwi kawi tongnai, bono no gwnang hwnwi bwle. Hwnkhe no twmani bagwi bo kwbangma borok rok rang ajai tong phano gwnang chawi manya wngwi tong. Bono kaisa story bai buchiwi nailai sinai. Hwnkhe no o story o kheno khoroksa swkang hin tongo tei khoroksa bwskang hin tongo. Hwnkhe no borok dol kwnwi ni no story no buchi nailai sinai. Twmani hwnkhe no khoroksa borok kwnwi ni bising khoroksa kheno rang ajaio, khoroksa kheno gwnang chao wngwi tongo. Hwnkhe borokni story no kaham khe buchi nailai sinai. Swkang bai bwskang borok chwrai phuru ni simi no dol khe phailaimani. Khe borok kaisa kami o no achai lai ha. Khe kaisa kami o no chwrai phuru dol khe borok tonglai tongma. Khe borokni kami o no khoroksa belai no gwnang jomidar hin borokni kami ni mamlai gwnang kuk bo tongo. Khe bono borok naiwi tongo. Khe bo jomidar no kwbang kuk borok rok no thangwi bono ador khaiwi tongo. Ador rwui tongo tei boni kok rok bo nawi tongbaio. Hwnkhe bono nugwi borok belai no kha baijago. Jomidar no nugwi belai no kha baijago. Jomidar rang gwnang ni bagwi no omo hai ador khaijago hwnwi belai no kha baijago. Hwnkhe aphuru no borok commitment rwla ha. Chwngbo torwi, chwngbo future, chini future o chwngbo jepha kheno gwnang chanai hwnwi sak sao borok promise khailai ha. Hakheno promise khaiwi borok jani jani nogo thangwi pailai ha. Jani jani nogo thangmani pore o boni ama baba no kwnwi no swnglai lai ha, jani ja ama baba no, "Ama, ang gwnang chawani muchungo jomidar hai khe, khe ang twma khai khe bo gwnang chanai jomidar hai khe?" hinwi swngla boni ama no. Khe boni ama sai khna rwkha, "Nwng kaham khe lekha pori di. Kaham khe lekha poriwi nwng officer kotor wngkha hwnkhe no jomidar hai kheno nwng gwnang chawi mannai." Hakhe sajagwi hakhe khnawi borok belai no kha nangjak laha, kha nangjagwi no borok aphuru ni simi khe belai bo kaham khe poriwani chenglai laha. Belai no pori lai laha. Porimani bisingo no porite, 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 porite kheno borok bo salsa college kalai laha. Borok college kalai phuru kheno borok kaisa town o thangwi no town o no admission nalai laha. Tak bwskang khe belai no doctor jaga o admission nalaha. Doctor wngnani bagwi bo kheno doctor wngnani bagwi doctor o admission nalaha. Hwnkhe tabuk swkang khe belai no arts o admission nalaha. Hakheno borok porai tonglai laha, porite porite borokni year rok agogwi tongo, hakheno thangwi tonglai laha. Khe salsa town o kaisa boi mela chole laha. Khe o boi mela chole phuru borok bo haino hai borok bo boi o mela o borok thangwi berai tonglai laha. Beraimani bisingo no boi rok nailete, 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 nailete swkang kaisa boi nuk laha. Business school hai boi rok khe. Business school bo hai books no nuk laha, bo hai boi no nuk laha. Tabuk business school ba Rich Dad Poor Dad bo hai boi tei Robert T Kiyosaki ni ei bo hai jar boi rok no bo nuk laha. Swkang bo hai boi no nuk laha hwnkhe no bo belai no boi no chajak laha, content rok porwi nai chajak laha, boni pore khe boi no bo paiwi tei phai laha. Khe hakhe no borok mela ni phai pailai laha. Hwnkhe mela ni phaiwi paiwi no sok phaiwi swkang o boi no porwi nai laha. O boi no pori phuru bo omo hai khe ma pori kha je belai ni shocking nangjak laha o boi no ma poriwi bo. Bomo hai kok no ma pori kha hwnkhe no school college o khe no, school college o khe no chakri nawani simi se phwrwngjagwi. Rang ajewani phwrwngjakya. School college o khe no chakri nani simi se phwrwngjago, rang ajewani bagwi phwrwngjakya. Omo hai khe bo ma poriwi belai ni uanajak thanglaha, uansukmung phailaha, uansuk nailaha, uansuk naimani bo kwbwi ni wngjak laha, bo sak sao kwbwi ni wngjak laha. Hakhe no bo o boi no belai ni pori laha, bono porwi paiwi paiwi interest nangjak laha. Tani hwnkhe no o books o khe no bahai khe rang ajenai, bo boi no ma pori laha. Ono ma porimani bisingo no bo belai ni interest nangjagwi tei kwbangma boi no bo order rwui no painaui no boi rok haino porwi ani cheng tongkha. Hakhe porte, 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 porte kheno sai mankha, o dunia o rang kwbang aje sinai, gwnang cha sinai kheno business ma khai sinai. Khe business khaini thang kheno bwskang borok no problem no solve ma khainai, help ma khainai. Bo hai khe bo bujilaha. Hwnkhe o bujimani bisingtwi no boni dol, boni best friend bwskangno bo thangwi malaiwi salailaha. Tei logi bo tongo, borok pal khe thangwi salailaha. Chwng gwnang chawani wngkha hwnkhe no chwng business ma khaisinai. Bwskangni borokno help ma khaisinai hinwi salailaha. Khe salaimani bisingo no jotono boni kokno haino chajak bailaha. But boni kokno hai hai ignore khailai philaha. Bahai khe ignore khailaikha hwnkhe no business khainai hwnkhe no rang nango, rang kwbang nango, chini thani o rang kwrwi hwnwi bono ignore khailailaha. Khe ignore khaijakmani pore o no bo haino saichung khe nok phai philaha. Nok phai bo uansoklaha. Bahai khe business khaimani sinai, bahai khe twma problem tong, twmano solve khaima chanai, uansukte, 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 uansukte bo kaisa manwi no nuklaha. Belai no borok rok belai no bono twi belai no manwi problem wngwi tong, manthokya wngwi tong, tei demand belai no, belai no kwbang. Demand belai, belai no kwbang khe bo hai khe kaisa bo nuklaha. Hwnkhe boni bagwi bo twma khaikha, kaisa factory tongo. Kaisa factory tongkhe o factory o thangwi no bo or jagani malik bai thang salailaha. Ang nini product no ang sales khai rwnai, nwng ano bwswk percent nwng ano rang rwnai, commission rwnai. Bo hai khe bo bai salaiwi no deal khaiwi no o product no bo nawi no, o product no free nawi no bo borok rokno thangwi bo sales khaiwi laha, sawi sales khaiwi laha. Hakhe no bo sales khai tongkhe, sales khai tongmani bisingo bo nukkha je kwbang kuk borok rokno samung maya kheno, samung kwrwi kheno, nogo samung kwrwi hino hai khorni hinjak tonglaimani kwbangma borokno nukha. Khe bo belai no kha nangjakha, belai kha nangjakmani bisingo no bo hwnkhe no tak jotono no je samung maya hino tongwi tongnai borokno jotono no business bahai khe khainai phwrwnglaha. Business bahai khe khainai phwrwnglaha. Hwnkhe o business phwrwngmani bisingo bo omo hai khe bo system je khairokha. Borok khoroksani oro simi no 10 taka khe no income phainai jat. Bo product je sales khai tongo, oroni simi boni oro 10 taka rang phainai jat khe bo system khailaha, borok khoroksani simi no dino 10 taka khe. Hakhe khairogwi no bo business khaiwi tonglailaha, team swnamwi, team no guide khaiwi, bahai bahai khe business khaiwi phwrwngwi. Hakhe no naite, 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 naite no phwrwngte, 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 phwrwngte no boni thani o 1 lakh jona hai team phaiwi pailaha. 1 lakh jona hai team phaiwi thanglaha. Tabuk uansugwi naisidi. Uansugwi naisidi. Khoroksa borokni oro 10 taka khe mankha hwnkhe 1 lakh jonani oro simi bwswk revenue phaisinai. Dino ni bono 10 lakh hai income phaini thanglaha. 10 lakh hai. Boni oro omo hai je wng thangha, bo samung khaiya khe haino rokoi thui tongphano, no rokoi thui tongphano boni oro rang phaiwi no tonglaha. Omo hai khe bo system create khai pailaha. Hwnkhe yang tei khoroksa bwskang khe belano bo kheno doctor porai tongmani bagwi no bo kheno graduation rok khai bo haino hai doctor no malaha. Doctor kaham no malaha bobo. Doctor kaham mamani bisingo no bobo teibo rang ajiwani bagwi bo clinic bo khulok nalaha. Khe clinic khulogwi no bobo saktharwi no samung khai tongo. Yang doctor ni yang hospital thango, boni clinic o thango khe no belai no saktharwi samung khailaha, lwngka no saktharwi samung khailaha. Hakhe bobo samung khaiwi tongo. Hwnkhe bo hakhe samung khaiwi tongphano bo gwnang chawi manya wngwi tongkha. Bono somoi se kwrwi kha. Somoi se kwrwi, jephuru samung khaima tongmani bono somoi se kwrwi wngwi tongsibo. Aswk dor khe bo samung khai tong, hai phano gwnang chawi manya wng tongkha. Hwnkhe o story aswk no, hwnkhe saiman khana tabok rang ajewani bai gwnang chawani lama bahai khe pherwi tong. Nari, business khaini bagwi tang khai khe swkang rang kwrwi kheno bo business khailaha. Rang kwrwi kheno, just idea simi no boni oro. Hwnkhe o idea no nawani swkang bo twma khai khe bo kwbangma no bo porilaha. Boi bahai khe rang kwbang ajinai, bahai khe rang ajinai, bahai khe gwnang chanai. Boni bagwi bo kwbangma boi porilaha. Khe boi poriwi no bo boni oro idea phai thang. Khe o idea bai bo twiwi samung khaima bai no bo tini hai o no dino no 10 lakh hai income khaiwi tongha. Dino no. Bo samung khai khe tongphano boni oro income phaiwi tong. Omo hai khe bo system create khaiwi nalaha. Khe so, omo ni o nwng tak buji mankha na, oro jaga o nwng gwnang chawani thangkhe puila tamnai, puila swkang o kheno nwng ma swrwngnai. Boi o bagwi gwnang chanai, billionaire, millionaire rok je boi swimani, o boi no ma swrwngnai. O boi no poriwi no ma swrwngra sini first o kheno. Hwnkhe tabok nini bagwi no ang, nini bagwi no o boi bo hai boi je billionaire, millionaire swimani rang bai khe ajinai, boni twiwi no ang koyekta boi collect khaijak tongo, hwnkhe bono nawi nwngbo swrwngwi mano. Bono Belai no sandar boy, belai no alka level boy si. Level alka wng thango. Khe bo hai boy ang tabuk link o roi rwnai, nugwi rw tongna, hwnkhe o boy rokno ang link o roi rwnai, hwnkhe no tola description link o nwng oro jaga thangwi nwng click khaiwi purchase khaiwi nwng porwi mao. Nini oro knowledge business khaini bahai khe khainai, nini oro idea phaiwi thangnai. Hwnkhe omo hai kheno gwnang chalainai. Tabuk naidi gwnang chamani bagwi puila swkango khe nini mindset se nangrao. Puila swkango nini uansukmung se nangrao, nini mindset se nangrao. Hwnkhe mindset o boyo no mao. Khe o boyo no mindset nalaigra sinai. Khe kwbangma borok tongo tini hai o rangni ungkulok simini rephrai tongo, haini bagwi no gwnang chamaya wngo. Hwnkhe puila swkang khe nwng gwnang chani khe nwng puila swkang mindset se success mindset hai ma wngnai. Uansukmung se success mindset ma wngnai, khe no success mindset no malai sinai o boini through o khe. Hwnkhe no omo hai video rokno, omo hai video rokno jotono no share nang tong ha, haini bagwi no joto jaga o no share khaiwi rok khe no belai chanai. Hwnkhe tei nwng o channel o kwtal kho hwnkhe no channel no subscribe khaiwi nadi. Gwnang aswkno hambai tei swngwi no tonglainai.